I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. ぜひ地元の WFC にお越しください。今日の美味しい食事のために。待って、これはただの広告だった。広告を見るには広告を見なければならなかった。無給。ルモノケストモ、イスピノ、仮面写真アイ、オカステット、MN。ビーム、ラストイラシュセゴ、モノステモホ。ラメー、オシュリュー、マシェゴ、SIN イシェゴ、モンナ。ラスメドラット。KAPM、ナガユースラメー、VSE、イエスチェ、スモグ、オポスレリポエコット、シグナル。